Queen Victoria, Queen Victoria na, sob manu jane. Tai tu every evening te walk kuribole jai koishe na. Tai eneka walk kuribole ja time te, tai tu eni normal manu nishina dress kure na. Eni ekdum queen ase koina bhal dress lagai kena jaishe eneka nohoi na. Eni normal dress lagai kena jai thaka time te, ekdin tu achanak pra eneka jai thaka time te pani giri jaishe koishe de. Eneka pani giri kena ekjun laga ghor te knock kurishe na. Knock kuri kena umbrella mangishe. To utu darwaza khuli kena saishe le ekta maiki tu etu umbrella mangi ase, etu karne saishe le umbrella tu duita thakishe na. Duita thaka karne purana tu dibo na notun di dibo na ena bhabna kuri kena na purana wala tu ulai kena Queen Victoria ke dishe na. To ena kuri kena Queen Victoria tu ekdum khushi pra loi jaishe. Ghor puncha time te tai laga servant ke jai kena utu maiki ke wapas kuri dibi. Queen pra bishi thanks de apni la umbrella dhar kuri dia karne jai kena thank you kobi de na koisile. Etu servant tu jai kena etu maiki ke ami laga rani pra koi ase apni umbrella dhar kuri dia karne thank you so much de na koishe. Etu time te etu ghor malik tu bishi regret hoishe. Tai etu time te he janishe to, etu tu queen ase koa tu na. Queen ase janile tu tai best umbrella tu dibole thakishe, aru best welcome kuribole thakishe. Tai laga ghor te aishe, umbrella na di kena boibi na, na khabi na, pani khabi na, cha khabi na, pani bhal hoile he jabi na kobole thakishe to. Etu kuri dia nai to. Aru umbrella bi bhal wala dia nai, purana wala dishe. Iman regret hoishe na. Ketia bi queen tu eni aru ahibole nohoi tu na. Etu nisna ami kobole mon tha tu. Yate bishi manu aji tu fasting kura manu khan he ase na. Apni khan alag alag jaga pra ahishe. Ami tu apni khan ke personally log napai, najane. Yate ahina khara kuri ase, dikhi ase, tu ase. Director khan ke tai kun ase, ki ase, eku huda nai, tai khan bi nakoi na. Ami khan la duty tu ahi kena prarthana kuri dibo, Isor la kotha koi dibo, jabo, etu ase na. Apni khan ke eku najane, kintu apni khan yate alag alag jaga pra ahina bohi thaka time te, ekjon ekjon ke bishi value kuribi de. Ekjon ekjon ke bishi precious kura na, love one another na, ketia bi aru log napabo pare de na, bhal rasta dikhai kena, fasting te ahi ase, ahi ase, nijor laga problem te loi kena bohi nathakibi de, kintu ekjon ekjon ke Krista la morom tu share kuri kena, bhal ekjon ekjon ke bhal care kuri kena thakibi de. Etu Queen Victoria la story tu yad kuri kena na, etu sob ke aji kiman jon fasting kuri ase, bisi bhag tu fasting te boha manu khan he ase na, etu part story tu yad ahishe. Etu janai di ase. Aru khali fasting boha ekla nohoi, sob khan. Life that I live, I live for Jesus. Amen. Hallelujah. Your goodness never ever fails. No longer I, Christ lives in me. Amen. Amen. Life that I live, I live for Hallelujah. Jesus. Your goodness never ever fails. Praise the Lord. Your jabo parise de. Apuni ke bi na, poila laga purana pra na, modu pra, biri pra na, nohoile bi kiba pra apuni ke punjibole nimite ahia time te, apuni kinika? Apuni ke alag alag temptation ahia time te apuni polabo paribo na nai? Apuni ekla thaki as kinika hobo na? Hey, khai lobo neki na? Inika hobo na Joseph nisna polai jabo? Joseph nisna polai ja, polabo paria manu khan he etu blessings tu pabole ase de. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, praise the Hallelujah. Isor logote, oh, hallelujah. Biswas kuri kena kun mange? Insult na kure de. Apni laga biswas laga pratna insult na kure de. Manu pra tu insult kuri thakibo pare. Manu pra tu reject kuri thakibo pare. Isor logote kun ahe, tai ke ketia bi reject na kure de, insult na kure de. Apni laga biswas laga pratna tai Isor answer kuri kena ase de. Oh, hallelujah.